Gendarme people dem for that side for Bonandale, dem don catch some one boy wey e dey so e dey for inside group for five wey dey chop soya for some 14-year-old ngondere for that side so from Bonandele. Sabi say that quarter na place wey dey for inside Douala 4. Inside tori too for this afternoon, we go talk for wuna say wetin new aeroplane e don enter for company for aeroplane for inside country. This one e be dey na big big glad as wey the new aeroplane e enter for country. Palava for big day wey e dey come too for Sunday, number 20 day for inside this moon. We go talk that palava in the proper. We go turn back for Bonaberi. We go play that interview dem for people dem wey meet up for Bonaberi. Then we go tell wuna how wey Kumbo sef sef e dey since for Monday. Sabi say na country Sunday e dey happen for Kumbo side for Northwest Region. Then if luck e meet up we too, we go show wuna as wey for that side so from Mbengwi under Momo Division, e be dey na palava for waka for peace, waka wey e dey na for glad ngando for 20 May. We go hear as wey even big man SDO for Momo Division, Oga Absalom sef sef, e go knack tori with we this afternoon. Newspaper dem sef sef, dem get their own tori for talk. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say wetin? Say you fit play with the feather for fowl anyhow. Yes, you fit play with the feather for fowl anyhow, but when e go for on top chief e cap, you no fit play with am again. You fit play with the feather for fowl anyhow, but when e go on top chief e head, you no fit ever touch am. Sango Tikumusu Kasa Ashale for that side so for land for legendary hospitality, Buea, na yi send we Big Pa talk for today for finish the week. I dey turn back small time. Good afternoon. We glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Strong number dem, as wuna don hear am, palava 20 May na Sunday, e no far. But before we enter for 20 May, make we enter for inside quarter dem small, we hear tori dem wey dey pass. First place wey we go land na for that side wey dem call am say Bonandale. Yes, we go enter for Bonandale and we no go turn turn for quarter. We dey go straight for inside gendarmerie office for that side so for Bonandale, country people dem. Na for dey wey e dey so gendarme peoples dey put hand for who? I say dey put hand for some boy. This boy e do wetin? This boy na boy wey e chop soya. Yes, na so so for outside gendarme place that for that side for Bonandale, country people dem. Gendarme place, gendarme people dem sef sef dem be tanap for outside. This gendarme dem wey dey dey work for dey, na wetin e pass? Na people dem that wey dem don come write report. Dem say some their sister for 14 years, dem chop e soya sotey time no dey. Five boy dem, dem chop their sister e soya sotey time e no dey. But last last, gendarme people dem turn turn sotey, turn turn sotey, dem put hand for one of the boy dem. Yes, dem put hand for one of the boy dem. Na yi that inside ngata, na yi that, na the boy that wey dem put hand for yi. Wuna no fit see yi face, so make wuna no even worry. We no fit show wuna the face. Na yi that wey e dey so, e chop soya. E be be inside the five boy dem wey chop soya for 14-year-old ngondere. Wusai the ngondere sef sef e dey? We go try for talk this palava. The ngondere sef sef na yi that. Wuna sabi say we no fit show wuna that ngondere face. 14-year pikin for college wey five boy dey chop soya sotey dem be dey plan sef for throway yi for inside water, but lucky e be dey say dem come meet up am. So last last dem catch one. So gendarme people dem sef sef wey na commandant sef sef for inside that Bonandale brigade wey dem dey call yi say Kwo Felix, na yi and yi lamboy dem dey make investigate sotey dem catch the boy dem, one of the boy out of the five boy dem wey e dey so dem chop soya for this ngondere. Yes, this ngondere dey so na 14 years college pikin wey five boy dem dey chop e soya sotey time e no dey. Dem be dey even plan sef for kill yi, throway am for inside water, but as wey dem hear sound, dem run comot. Investigate e make am sotey dem catch one of the boy dem inside five. So the big commandant sef sef for that side so for brigade, wey dem dey call yi say Kwo Bile, yes, Kwo Bile, yi na Kwo Felix, sorry, na yi that, Oga Felix, commandant for brigade. Na all dem so dem join hand work sotey e dey so dem catch one out of the five boy wey dey chop soya for that Ngaoundéré for 14 years. So now so dem dey so so make investigate for see as wey dem go catch the remaining four boy dem. This palava e happen na for place wey dem dey call am say wetin? For place wey dem dey call am say Bonandale. E dey for inside Douala 4. E mean say na for that side for Bonaberi wey this place e dey. We go left chapter for that one before we take wuna enter for the number 2 chapter wey we get am for this afternoon, wey na palava aeroplane wey e don enter for country. Sabi say inside the palava, e be dey na big big glad for company for Cameroon. Yes, na we own country sef sef wey dey di glad say dem don get number 2 aeroplane. See the aeroplane, na the aeroplane that e be dey come. Fine aeroplane. But some people dem, when dem look am, dem say, "Ah, this one sef, this one sef, this one sef, eh, this one sef, this one sef, this one sef." This one sef na wetin? Na the aeroplane that wey e make plenty people dem, dem come for come see am. New aeroplane wey e don enter for inside we company wey na dem dey look out palava aeroplane. Sabi say all company, all country dem, dem get their own company for aeroplane. So our own company too for aeroplane, e don get e own aeroplane. So e come for come show people dem say make dem come see am. Na the aeroplane that wey e don land. E mean say na good thing, no? E mean say we only hope say when people dem wan go waka, dem no go talk say aeroplane no dey. Na the four people dem, pilot number 1, that fat man so, na dem go carry this aeroplane bring am. Yes, na the head boy this wey e drive the aeroplane sef sef, e bring am right for town. So na the new aeroplane that for country wey dey glad am. This one, dem dey call am say wetin? This aeroplane e get e own name o. No be na Boeing or no be na wetin, e get na Bombardier. Yes, e own name na Bombardier. Na the name that for this aeroplane wey e enter for country. So wuna go talk say, "Ambassador, you go show we na only outside plane, outside plane, we don see am. How the inside plane e dey? E don old or e still so look penya penya?" Na there make we enter for inside the aeroplane sef sef. Make we show people dem say we be enter for inside aeroplane. Yes, make we jump for this side. We enter for number 2 one. Yes, we enter for the other number 2 side for talk for people dem say dey so this aeroplane wey dem dey see am, no be na only for outside dem go see am as wey e dey. Yes, no be na only for outside. Make we enter for inside the aeroplane sef sef. Na star for Cameroon, yes, na star for Cameroon. Bombardier na the name that for the aeroplane. Na yi that, you don see am, no? Bombardier na the name that for the aeroplane. No be na Boeing or anything. Cure 400 next generation. Na inside aeroplane that. You dey see am? Inside aeroplane sef sef. See how wey chair dem dey soft. You sidon for on top sef, sleep go just catch you one time. Yes, you sidon on top. Na place that dem dey keep bag dem. Wuna go ask am say, "Ambassador, you be dey inside, you don enter plane?" I don enter. If you dey jealousy, jealousy you want. So na the other small small thing dem that for inside aeroplane. Dem open am up for show say make ambassador see am. No be na say we dey so so kongosa. Na the aeroplane that. See side wey driver people dem dey sidon. But for plane dem dey call dem say pilot. You understand? See, na all their button that, na for show say aeroplane e come na penya penya. No be even sef say na second hand thing wey dem buy am. No be na second hand. We comot sef for outside for aeroplane. We say make we check under the tyre whether this tyre dem for aeroplane na new new tyre dem. You see am, no? Na tyre wey e never old, e never burst. All thing dey fine. Sabi say if e for don burst, I for show am. Yes, if the tyre for don burst or some crash dey dey, I for show am. So Bombardier na the new aeroplane that wey e don enter for inside country now. So maybe small time aeroplane too go dey land for my village for Nyasoso if airport dey dey. Airport no dey dey, so I know say dem no go ever land for that side. Tiko sef wey get airport, road no dey wey go comot airport, you enter for town. So the aeroplane for inside, all thing dey show say na penya penya aeroplane. Place wey dey put your cargo dem wey enter for inside aeroplane. Sabi say first, plenty cargo no fit enter for dey, so all the cargo dem don first enter for under. Then the other small small place dem wey e dey for inside aeroplane, dem open am all place so for show ambassador, say ambassador see am with your own eye. See side wey pilot dem sef sef dey sidon, all thing e dey penya kampe. E mean say no nothing e never crash for dey. So na the thing that wey we see am as wey we enter for inside that new aeroplane wey e don come for inside country. Oga Ntone Ntone, e be dey for outside. I say wetin? Oga Ntone Ntone, ngomna delegate for Douala City Council, e be dey for outside for look work wey e give am for people dem say make dem do am, and the work na Kamamburu people dem dey do the work. Yes, na Oga Ntone Ntone that. Big man for the work people dem, Oga Jackson sef sef, e be dey dey. E talk for Ntone Ntone say, see, work e dey go small small, but na work this wey dem be don get for give, the work get for finish na for the month end, but dem don talk say for seka this one, for seka wetin wetin wetin, the work e go only finish na, dem go give the work for ngomna delegate na next moon. Na yi mean say na number 6 moon. But oga ngomna delegate sabi say ngomna man no dey ever talk say no work never dey fine. E no ever talk say no, no, no. E say e like as wey the work e dey. The road na road wey dey for that side for Akwa Nord. For people dem wey dey dey for inside Douala here, dey sabi the road fine fine. So dirty wey e dey too for dey na big big palava. Oga Ntone Ntone dey say we dey tell every day say dirty e dey for your town, and you sef sef you don enter for go look your road dem, you see as we see dirty dirty for all corner. When dem ask am say, Pa Ntone Ntone, why this kind of dirty fit tanap for dey so? Pa Ntone Ntone talk say na for seka say people dem for Douala, dem no wan be Douala, dem no wan civilize. Dem wan know, dem only so so go na for back, go for back. Dem no wan civilize. Say normal normal, dirty no go for be. So na all the road dem this for Akwa Nord wey e dey so. Oga Ntone Ntone wey na ngomna delegate, e go turn turn for see am, but sabi say wetin, late e don be for the work, for seka say the work e get for finish for this May month. You understand? This number 5 moon na wey all the work so e be get for finish. But as wey we sabi, complain for this side, complain for this side, dem say the work e go finish for number 6 moon. Na only for shidon quiet for stay see whether the work e go finish. Sabi say sometime dey be wey when the work sef get for work, people dem no dey work. Place e just dey, dem just left place. Sometime e dey like say no nothing no dey happen for the place. Sometime when dem hear say person dey come, abudu budu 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 budu, dem make make something for sotey no work e dey go for before. So na Cameroon, we understand. So dem don talk say dem go give the road for Akwa Nord for inside Douala here na for number 6 moon. No be na for the moon again. Normal normal na the moon wey dem get for give am for number 31 day, but the road dem go give am na only next moon wey e be na number 6 moon for inside country. And na Kamamburu side wey dem dey fix road, na dem sef sef dem dey work this road for that side so for Akwa Nord. So all that people dem you see dem dey work so, na Kamamburu people dem. If you try touch dem, dem go show you pepper. Yes, dem go show you pepper. Dem no dey even laugh woman sef. Na so so dem dey for dey. So na work that wey e dey so, Oga Ntone Ntone e go do am for that side so for Akwa Nord. We go left palava for all this kwata kwata news dem. We left palava for the kwata kwata news dem. Make we enter now so for inside palava for number 20 day for inside this moon. Yes, number 20 day for inside this moon. Inside Douala sef sef, dem say charity must start for house. Bonaberi, we land for that side. Sabi say for Bonaberi, people dem wey dem comot for east, dem dey dey. One wey dem comot for south, dem dey dey. One wey dem comot for Adamawa, dem dey dey. One wey dem comot for Far North, dem dey dey. One wey dem comot for north, dem dey dey. Southwest, dem dey dey. Northwest, dem dey dey. Centre, dem dey dey. All people dem dey for inside Bonaberi. So we be try for turn turn for inside town for see whether true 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 peace e dey for inside town. And this big day wey dem dey call am 20th May, all man e dey glad for meet up that day, and whether unity sef sef, true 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 unity e dey. So na work that we go turn turn. No mind as wey our motor be dey turn turn like say e no get work for do. We go turn turn so just for see place, see place, see place, so that we fit even talk with some people dem for that side for ask dem whether true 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 this national unity, no man no dey talk say e no dey, but for dem for outside dey, dem feel say the national unity dey. Na the big big question that wey we be go for go ask people dem for that side Bonaberi. As wey I talk, Bonaberi carry all kind population. All Cameroon people dem, dem dey for dey. So na for why that wey we be go turn turn for inside Bonaberi. Plenty thing dem dey dey, birds, small small kind thing dem, all thing dem dey for that side. Big big market dem for that side for Bonaberi, and na so so Cameroon people dem dem dey sell for inside. Now, after wey we make turn turn for inside market, Repe, tell we, national unity for country, yes or no? Repe talk. Mix, like the Francophone married Anglophone, Yaoundé man married Bamileke, or Bamenda man married Douala. Cameroon get unity. The unity still dey. Many people don mix, like the Francophone married Anglophone, Yaoundé man married Bamileke, or Bamenda man married Douala. Very good. Repe, unity dey. Reme, how for you? We no be united now. We no be united. You no dey hear as dem dey kill we brother dem for Northwest, Southwest? If we be united like dem no dey kill dem so, no. We no be united. Well, na Reme own that. So, Remy, before I leave you, tell me, now wey you say wuna no be united, wetin you dey want make gomna do? Make dem arrange am, make country be fine, make dem stop all that thing, make country dey as e be dey before. When dem fix am, no be all country go dey fine? All man go laugh, no? So you even get a small solution for hand. Sabi say inside the chapter wey we dey glad big day wey dem get for glad am for Sunday, yes, for the whole country. For that side for Bamenda, people dem dey wey dem don run comot for different different side dem. Today we get na case dem wey we go show wuna. First, na this small pikin. We enter for inside the video for start talk this palava. This small pikin, this pikin na pikin for Mamfe. E no sabi yi papa, e no sabi side yi mami dey, e no sabi side yi papa dey. If e get relative dem, e no sabi am. Innocent pikin. As wey this thing dey happen, this one bua bua, pikin too e no sabi. Na chairman for some church for that side for Mamfe, e take pikin, e give am for the mami wey wear am red. Say mami run with the pikin. Mami too, as wey e get people dem for Bamenda, comot Mamfe, e marry na Mamfe man. E run comot for Mamfe, e come for Bamenda. So e dey look all the pikin. E no sabi as wey this pikin, whether the mami dem dey o, or uncle dey o, or sister dey o. Na one of the pikin this wey e dey suffer for inside this palava, and almost all of the pikin dem, as wey you dey see dem, some of dem dem dey wey dem too dem dey hide na hide for seka this palava wey e dey happen. Another person too wey e suffer for inside this, apart from this small pikin, na who? Na this mami wey e just born pikin. Yes, na this mami. We enter na compound, na mami this. Mami pikin, mami pikin, mami pikin wetin? Mami pikin run comot for Batibo with e long belle for 9 months. Atubu tubu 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 wey gun dey hala. E come for that side of Bamenda. Na for there wey e go born, for side wey e shidon now so. So mami sef sef e hear bad. So all the pikin dem, dem dey sweep, dem dey do all thing dem. So dem no sabi as wey tomorrow go dey. See fine pikin, fine pikin wey dem for born yi for Batibo, e get better air for Batibo. Dem come born yi na for outside. The one too, e no sabi side wey mami dey, papa dey. Dem only pick yi as wey people dem dey run run for Mamfe. So na some of the kind thing dem this wey e dey so e don dey worry people dem. Since this week e start, I say wetin? Since this week e start for Kumbo, Northwest, Country Sunday. I say wetin? Country Sunday, Binet e no dey show head at all at all. I say wetin? Binet e no dey show head for that side at all at all. Make we enter for inside Kumbo for that side for Northwest. Country people dem, as wey you dey see people dem normal normal, according to wetin wey driver people dem tell we, Binet no dey waka. Na Country Sunday wey all man e don talk say e go be dey sotey sotey sotey. See, na dem this, na place wey dem ever shidon. No man e no dey come enter. Even people dem sef sef wey dem dey make Binet, dem say Country Sunday, no man e no dey comot for outside for come talk say this one e go happen, this one no go happen. Dem say dem don talk for dem say make Binet e no dey, dem no wan see no okada man and all that kind, all that thing. Sotey number 21 day for the month. Even people dem sef wey dem dey make motor, people dem sef, all dem dey run run. Na Binet people their place dem that wey all place e lock for seka say dem don tell dem say Country Sunday, and Country Sunday dey hold the week sotey after 20 May, according to wetin wey we hear for that side so for Kumbo. But sabi say the people dem for Kumbo, as wey dem dey do all that one dem so, dem dey do all that one dem so, other side e dey happen, thing dem dey happen. Yes, Kumbo side dem don talk say Country Sunday and respect e dey. See Binet motor dem, all that motor dem na clando dem, but no one e no dey waka. Okada people dem sef sef dem comot say make dem come see whether dem fit get some small money for go buy sharp sand for chop. No nothing too e no dey so so waka. So for Kumbo side, dem no dey lap, dem no dey lap at all at all. Dem say Country Sunday, Country Sunday, na the thing that wey e dey pass today. So I no sabi whether, Nadine, we don get thing dem for Mbengwi, that waka wey e pass for this early morning time for that side of Mbengwi. Na just for talk say as wey Kumbo people dem, as wey people dem for side for Kumbo e dey so, dem dey so so respect commandia for Country Sunday. Even inside market sef sef, I say inside market, Binet people dem dey come lock their store. One day dem dey open am, dem dey open am na with cutting heart. E mean say their heart e dey make pum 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 for inside. So all that people dem so for that side na fear. Market o, Binet no dey. Road, okada people dem dey wait people dem come enter, way e no dey. Na the picture that wey we see am for Kumbo for na this afternoon, as wey we dey wait for glad big day for National Day wey dey come on Sunday. Maybe we go take wuna go for Mbengwi. I no sabi whether that one e don come. This early morning time, e be dey peaceful waka, and e be be na waka for make peace for that side so for Mbengwi. E be dey na one wey dem dey glad number 20 day for this moon, and Oga SDO sef-sef, Oga Absalom sef-sef Monono, e be dey there. You see am no? Oga SDO na yi dey with that red Cameroon trim for middle. You understand? After dem do the waka so, dem be get some their small small thing dem wey dem be dey get am, you understand? Small small thing dem wey dem be dey get am for that side. All the thing, e be dey na palava for big day for inside 20th May. So we go hear wetin wey SDO e talk. Comot today for celebrate the beginning of the celebration of the 46th anniversary of our National Day celebration. We don comot all we man, woman, pikin dem for march for show say we dey one, we in unity. Say pikin dem for Ngie, the pikin dem for Njikwa, the people for Batibo, the people for Widikum, and the people for Mbengwi, all na one person. And all of us wey we come for form Momo Division, we be part of this great country called Cameroon. And as we dey celebrate, we dey call on every mami dem, all the mami dem, all the papa dem for all the corners dem wey dem be, for join the general Cameroon population for celebrate this very important day. Yes, so country people dem, another tori wey or another question wey we ask Oga SDO for that side so for Momo Division, Oga Absalom, wey na Mbu Stella sef-sef e ask that question, na say wetin inside this palava wey dem dey glad big day, which kind of trong talk e wan give am for outside for people dem for inside Momo Division. We get second interview for that side, interview number 2, wey e dey so we be meet up with Oga SDO for that side, the strong talk wey e dey give am for population for that side for Momo Division. Say we don get a lot of difficulties wey some people don dey threaten others dem make dem no do wetin be their civic responsibilities. But we want for tell dem say God be with us, because na God e create this great nation Cameroon. Na God e put all of us together as pikin dem for this beautiful country. And the government too, e don take all measures for say we fit celebrate this day in peace. Now, sabi say one of the trong thing wey dey happen for inside country now na this palava wey dey happen for Northwest and Southwest. We be try for ask Oga SDO. Sabi say this question no fit ever run for any big man yi mop for that side so for Northwest or Southwest. We be try for ask yi say wetin, we be try for ask yi say for inside this palava, wetin dem dey do? Make we hear. Don dey look into these problems. There is no country, there is no family wey no fit ever get problem. And because say countries and communities dem get problem, na the thing that we dey get government, na the thing that we get leaders, so that dem fit look into this problem. We know say even the big democracies, as we used to call, dem still get challenges. And that's why each leader go come each year, go talk say, "Me, I go do so." Even though dem don overdevelop, even though dem don over get correct democracy, as we dey talk, but dem still get problems. And that's why leaders dem dey come for come campaign for talk say, "I go do this, I go do this." E no different from Cameroon. And so we no fit think say all we problem we fit solve am all for one day. Because if we solve am all for one day, e mean say there is no reason for So, na Oga SDO that, and big thank you for you, Mbu Stella, for that side so for Northwest, for that sport waka wey e happen for that side so for Bamenda this morning time for side for Mbengwi, e dey na for under Momo Division. Maybe we go turn back for dey small, we see as we SDO sef sef e be dey take small trake and small wax. Today with tori wey we kombi dem for newspaper dem talk am. Today make we enter for The Post Weekender wey e dey for outside, country people dem. The Post Weekender wey e dey for outside, e get tori for yarn am for we this afternoon. Inside the trong number for The Post Weekender, wetin we get for talk am for inside The Post Weekender wey e dey for outside for this weekend, we get for talk inside this palava for newspaper. Sabi say dem sef sef dem get their own tori, but sabi say all the newspaper dem talk palava for Northwest and palava too for that side so for Southwest. The Post Weekender, e dey tell we say wetin? Police commissioner and two other soldier dem dey sleep straight for that side for Oshie after wey plenty gun e hala. Inside The Post Weekender too, you go read some tori wey dem dey tell we say wetin? Letter wey all that senator dem wey e dey so dem be dey join two posts, dem be write am leave am say e dey so dem no go shidon for that two chair dem. Dem say that letter e don disappear. How the letter e take disappear na the big question that wey people dem sef sef dem no dey fit for understand. Na so too pastor dem sef sef for inside place dem like Northwest, Southwest, dem don go for by force pension for seka say wetin? Their own people dem sef sef wey dem dey kam church, all man e don run enter sosongo for seka this palava for Northwest and Southwest. Inside The Post Weekender too, you fit read other tori dem wey dey dey for outside. Make we take wuna for The Info, The Info newspaper wey e dey too for outside. Country people dem, inside The Info wey na 1,000 people dem sef sef dey dey like subscriber dem, dem dey tell we say wetin? Palava for Northwest and Southwest, big man for Kamamburu people dem, e don knack am for table. E say all people dem wey dem wan bring confusion for number 20 day for inside this moon, dem go wear na one foot trossis with dem. So so for inside the same chapter for Northwest and Southwest, The Info e dey tell we palava village wey e dey make cry die after wey some their chief dey kill am. According to The Info, na Kamamburu people dey shoot that chief for that side so. So so for The Info, you fit read tori for palava university game wey e finish for that side so for Maroua. Na who dey win plenty and na who dem too dey come back for house with their tail inside their two foot dem. All that tori dem plus other one, The Info wey dey, e carry am all. Na the last one that for inside this week, country people dem. This week e waka fine for seka say we be get help hand. All my eye dem for different different sides, dem be help we. We wan say big thank you for Davidson Maimo for Limbe, Jato Derrick for Buea, Oga Life for Kumba. Big thank you too for Mbu Stella and Jeannie Edmond for that side so for Bamenda. Jacques Nomolom, you dey for side wey dem dey call am say Loum, and of course you dey cover Kupe Manenguba. Sirin Jemba sef sef, e dey for side for Nkongsamba for Melong. I wan say big thank you too for Ash Tese wey e no well. We dey so so talk big big ashia for Ash Tese wey so so dey for sick bed. Thank you too, Chief Robert Mukube, my eye for that side for Bonaberi, and even you, Steve Ebule. And make wuna sabi say for this side, we be get Ledu wey be dey help say make thing dem go outside, and the iron lady for back, na Nadine, e don turn back. Make wuna hold am tight, wuna sabi say Saturday, Pidgin News Debate, 12:30, 1:30. We go see.